Godok ah. Godok batinta dalam pasaka. Biaso urang bapacaran lah, cinta ni. Itu cinta, cinta, bukan tinta. Ah, iyo, iyo lah. Ah, nan tukang ni tu. Wah, jambu ah. Jambu. Jadi lah palak tadi kan. Palak sia? Palak mamak awak. Banyak lah mamak angkin. Hah? Iyolah. Awak ko katonyo suku, kan? Tu dah. Ang godok oleh suku ah? Lai. Godok ko? Lai. Tang, di mana lah ko? Iyolah. Baa tu ko katonyo nah. Ndak baa dah ko nak suku ang. Ndak baa dah. Kok suku ang tu ndak baa lah dah. Tambah lah, Mak. Tambah lah. Mah tambah godok lah, Bi. Godok lah, Bi, eh. Kama ka bali, eh? Jauah ka Mintang, eh. Itulah. Wah, jaleh ko. Talu dijilek ka sini ko. Ui. Ui. Pas tu seru. Kesalahan. Salah raso manjilek anu. Saka ko dijilek, raso jilek anu, yo raso jilek saka. Dah lama dah. Samo apo ambiak manjilek jambu tu? Itu. Samo baruak. Samo baruak? Iyo. Samo baruak manjilek itu maksudnyo? Iyo, iyo. Oh, baduo samo baruak. Iyo. Kok baduo baruak surang suah? Yo, baruak tu nabeh deh. Tu awak makan mungkin kan. Tu ambiak ah, tu ambiak ah. Manjek lo gateh kan. Ah, setujuan ko ambiak, ko ambiak. Iyo. Tu awak suah. Iyo. Yo, padiah lah, lain lah beleang eh. Iyo. Sakali dah lah ambiak mangas, lah tibo di ateh mah. Iyo. Mamanjek gateh tu mambiak. Kok ado gai tabuan gai. Bangkak-bangkak pulang gai ko. Tu panek aneh tu. Ah, tunjuak ka baruak, ko ambiak ah. Tangan lah tibo di sinan, tunjuak lah ka baruak, ko ambiak ah. Awak tunjuak mungkin kan. Ado ambiak aneh. Ado ambiak aneh ka awak. Hakim ko ado urang ka pandai. Iyo. Masam ya. Tu baa raso ko? Hah? Gulo campur garam, manih-manih asam. Kantuik. Cek ko manih tadi, kiro asam mangkudung rasonyo. Ndak lah asam lah, ndak lah manih tu. Biaso jambu ko untuak urang mangidam ni. Untuak urang hamil kan. Ba, ka paruik tu tak, Nek? Enggak, makan, eh. Makan, eh? Mangidam lah, eh. Sakik dah paruik anak, eh? Malah, mangidam, ah. Nyo masam, oh. Tu marpalam manih-manih masam. Iyo. Gulo campur garam. Oh, gulo campur garam, nak marpalam dah. Dah. Iko nan ragu, bah, kok nyo lai merah. Iyo. Asam indak, manih indak. Ambas, eh. Iyo. Iko ko kamek di lua ko. Badadaruih se kamek, yang kamek ko lunak, lambuik. Anak gadih dah, cek. Anak gadih, iyo lunak tu. Apo dah lunak? Wah, mungkin apo dah lunak anak gadih? Ah, pek lo kado salah lo, Pak. Ayo, aku ko tantu je, anak gadih lunak. Apo dah lunak? Entah, pikir-pikir ya. Apo dah lunak, anak gadih? Iyo, badan, eh, ya. Badan, eh? Lunak pado awak, awak kan kareh mareh, eh, tagang, eh. Tagang? Iyo. Ndak, tagang lah, lunak ya. Ai, lunak, lunak saketek ni, kalau urang tu kan lembut dia kan. Lembut lah sero dia, weh. Kamek kan. Iyo. Beri sumareh ndak, kamek ndak? Itu lah sumareh tu apo? Sumareh tu apo? Lain lah. Apo tu? Sumareh. Apo sumareh? Sumareh, sumareh. Agak modern tu ya. Sumareh dia gia saka. Ya, dia saka. Ah, boleh batinta lah bakal, eh, sumareh batinta. Takana kampuang deh. Takana kampuang lah. Iyo. Iyolah, ni kampuang ni di sinan mah ado. Di sinan ni mah, ado kampuang kini mah. Oh, iyo nak, awak kampuang. Iyo nak takana awak doh. Aduh, ya, paniang. Eh, kapalo cek tantuak lah. Tantuak? Iyo. Tantuak tu geger utak deh. Iyolah. Saraf kan ni deh. Saraf? Iyo. Saraf apo? Saraf utak wah, banak wah. Oh, banak tu saraf namonyo. Iyo, banak tu. Betul. Iyo. Tu bilo baliak Pekanbaru lagi? Ah, isuak wae lah. Baliak ni, nampak baliak ah. Oke, oke. Oh, tapi baliak. Eh, kenapa ya, Kak? Cari, ya? Eh, kelak. Kelak, Cak. Kelak ni. Mantap nah mato ceper nah, baa kok merah-merah mato, berang ka ambo. Nampak di kamera, guys.